Maniwala ka lang. Hey, what's up with your bands? Mga kapapa, ako nga po pala si Yan. Welcome to our channel, Yan27. We create cool dances and fun vlogs. So here's our 36 tutorial entitled Malayo Ka Man Challenge by our Lodi DJ Loonyo. Okay guys, sana po panoorin nyo din yung ibang tutorial at dance cover po namin, dance challenge mga kapapa. Kami po kaming mga paganon sa inyo, paganon sa inyo. Explore nyo na po yung channel namin. Okay, maraming salamat po mga kapapa. So wala nang patumpik-tumpik pa. Let's go! Okay, first step tayo mga kapapa. Ibagal muna siya. Tapos nun, ganon. Tapos malaking puso. Tapos sa kanan, turn sa kaliwa. Pagka-turn sa right po yung kamay na gano'n. Boom. Tapos kick sa kanan. Kick lang. 1, 2, circle. Party. Big. Zero. Tapos hit. Tapos malayo kaman. Ganito tayo. Sa left, twist pa kaliwa. Tapos next, nasa kaliwa pa siya, twist pa kanan, kaliwa, kanan. So parang ganun siya. 1, 2, 1, 2. Tapos nun, ganun. Tapos ito na yung paan natin. Yan. Yan. Okay, tapos 1, 2, 3, 4, konting wave. Wave. Tapos, boom, boom. Kanan, kaliwa, kanan ulit. Yan, tapos, boom, konting galaw. Tapos, 1, 2. Okay, tapos, isa. Tapos, konting wave. Tapos, sabay yung paa. 1, 2, 3, 4. Okay, tapos buka, tapos malayo, kanan, sabay ng paa, harap. Hindi na siya. Okay, ulitin pa po natin ng 2 beses. Okay? Kaya pa mga tropa, game tayo. Ulitin natin. 2 rounds. Yan, game. Salit. Boom. Malaking puso. Boom. Yun. Tapos kick. 1, 2. Circle. Pag-ipig. Side lang. Pero nakaside. Ka-hit. Malayo. Man. Tapos 2, 2. Yun. Tapos yun. Tapos 1, 2, 3, 4. Wave. Kanan, kaliwa, kanan. Boom. Tapos yan. Yan. Tapos 1, 2. Isa. Sunod. Boom. Ang layo. 1, 2. Boom. Okay, ulitin na natin siya ng normal pace niya or speed, diba? Quickie lang. Okay, tulad tayo. 1, 10, isa pa? Okay, isa pa.
pa. Ulit. Hindi ko na alam ang tono, ang lyrics. Yun na siya mga katropa. At sana nagustuhan niyo yung munting tutorial natin. Please don't forget to hit like, subscribe, comment, share. Maraming salamat po sa panonood mga katropa. Ingat po tayo lagi. Until next time po, good night. Peace and love po. And we love you all. Maraming salamat po.